Copia verborum Graecorum. Pthano, praevenio. Pthano, praevenio, occupo, prior aliquid facio. Pthano anabas, prior adscendo. Hos an pthanei tous philous euergeton, quicumque benefaciendo amicos antevertit. Cum accusativo personae et participio rei gestae. Herodotus. Chatede tou persicumen tou pollueontos pes dou stratou kai tas hodous ouc epistamenou, epthes an polloi hous Skythai tous Persas epi ten gephyran apikomenoi. Xenophon. Kai men ples dou ge doke anere painou axiosenai, hos an pthanei tous men polemious kakos poion, tous de philous euergeton. Herodotus. E poieo men semeron, eiste hou min hoti en hyperpesei he noun he mere, hos ouc allos pthas emeu kategoros estai. Aristophanes. Houtos epemoi suten thyran ekoptes houtos eis phodra? Ma di alemellon, etan eoixas me pthasas. Thucydides. Kai homen accousas kata tachos heptanausin hai etuchon parousai eple, kai ebouleto pthasai malista menoun ten Amphipolin prin tien dounai, e de me tene Iona prokatalabon. Xenophon. Memnesoun ekeno, hoti pthanen de pephragmenous tous porous prin kinesthai ten theran. Herodotus. Hosoi men noun auton auxomenon emathon ton anemon, epthes an ton chemona anaspasantes tas neas, kai autoi te periesan kai hai nees auton. Sanctus Paulus. Touto gar humin legomen en logoi Curiou, hoti hemes hoisdontes, hoi perilepomenoi esten parousian tou Curiou, ou me pthasomen tous koimethentas. Iosephus. Kai graphe tade pros ton Gaion ep apologiae tou eklipen adiakoneton ten epistolen. Apolesthai te ek touton autoi kindounou genomenou, sozidetai pthanontos e de Gaiou teleuthesai. Aesopus. Duo philoi ten auten hodon ebadisdon. Aructou de autois epiphaneses, homen heteros pthasas anebe epi ti dendron, kai en tautha ekruptoto. Strabo. Homen oun boirebistas epthe kataluuthes epanastanton autoi tinon, prin e Rhomaious telae stratean ep' auton. Pthano, B. Ou pthano, sequente kai sive kai euthus, dicitur de rebus celerrime sese excipientibus. Demosthenes. Ou gar epthe moisumbas hia tuchia kai euthus, hos per phugados ede mouontos kai apololotos, touton tines epi to oikidion elthontes to en agroi nuctor, epekheres an diaphoresai tandothen. Isocrates. Kai meta taut, ouc epthe men eis Troisden elthontes, kai toi autais nosois elepthe men, ex hon autos men paramikron elthon apothanaen. Xenophon. Kai ten hupogasterade agan katharsin me oun chre. Haute gar lupe men malista ton hippon, ende kai panou diaponese taitis tauta, ou pthane te exagomenos ho hippos kai euthus homoios esti tois akathartois. Isocrates. Hoi de Lakedaimonioi ouc epthesan puthomenoi ton peri ten Attiken polemon, kai panton ton allon amelesantes, hekon hemin amunountes, tos auten poiesamenois spouden, hosen parantes hauton choras porthoumenes. Pthano, C. Ou pthano, sequente participio, interdum significat plane id futurum esse, quod participio significatur. Id est aliquid tam cito fiet, ut citius fieri non possit. qua constructione redditur statim, iamiam, continuo, frequenterque accipi potest pro imperativo. Ucan pthanois acuon, iamiam audies, vel audi. Demosthenes. Tina dex hunun palin lege kekrikhen rhetora? Udena, al idiotas pollus? Al lamentus geomenus kunas ton probaton katakopten phasiden, host ucan pthanoi katakoptomenos? Demosthenes. Eun me timo res esthe tutus, ucan pthanoi to plethos tutois tois theriois duleuon. Lucianus. Tauta gar heimantike, epe kai ta toi auta etis autei anatithe, ucan pthanoi ka me mantin legon. Aristophanes. Sumen eisagoranion tacheos ucan pthanois, epitutro kugar deseke strablumenon epen hape panurgekas. Platon. Ta lethero, al horae paries? Al lamentoi, phanai, ta ga lethe parie mi kaike leuo legen? Ucan pthanoi mi epen ton Alcibiaden.